Voglio usci No Frate no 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 e ci devo fare Perchè Dopo ti spero No, non me lo aspettavo Aia Oh mio Dio Come cazzo Abbastanza No Sì, fratello Sì, fratello No, fratello No, no, no Perché ci devo fare Perché ci devo fare Perché? Dopo ti spero Dopo ti spero No, non me lo aspettavo Aia Oh mio Dio Come cazzo Abbastanza No Sì, fratello Sì, fratello Perché? Oh mio Dio Oh mio Dio Tu lo hacía E tu la marge adrass Me fou a tapar E se entri a un serviz C'è qu'au fontane Dada di aelf In di chique Ma tu cashi dans la chate E savon di hachiche Ma ma che sui snapchat It won't matter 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 I said certified puss Seven days a week Wet ass ass Make that pull out game Wee! Woo! Yeah, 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 yeah Yeah, you fucking with some wet ass I always be trippin' Like I won't bet you in your shit Walk you like that Don't beat your ass Allo, c'est question Qu'est-ce que je fais Si je vide bien Mets les mots Mes chuchotes Ne vaut pas Demain Je trahis pas la honda Fort comme on ronde Avant d'étard Sors le honda Me couse ta la maniana Me couse ta La disgrâce à mes végards Cambiammi la vita Fallo in una natte Stammi più vicino Dammi le risposte Perché sei la cura E per pericchè I always be trippin' Like I won't bet you in your shit Walk you like a gong bitch Go away Then you dance now The yellow gravy Yeah gravy You so yes You so clean You so delicious I'm gonna say baby Why can't you Leave me I wanna be yours I wanna be yours I wanna be yours I cannot breathe Breathe and breathe I can breathe It won't matter It won't matter Grazie per la visione! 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 Tutto ciò manderà il mondo sempre più in rotoli e magari ci vanno di mezzo persone che non c'entrano nulla, bambini, tutto questo per cosa? Questa cosa ragazzi deve finire! Adesso vi lascerò un piccolo spezzone di un video e voi ovviamente fatemi sapere cosa ne pensate nei commenti! Grazie per la visione! Grazie per la visione!